Okay, Leit, wir rumpeln weiter bei Burnout Dominator. Un wir spielen jetzt die getunte Serie. Pass uff, do gibt's gleich mol en Road Rage. Un do forr ma mit der Kistn. Hon ma andere? Nicke, nimm die. Pass uff, wir brauchen 10 Takedowns zur Goldmedaille. Die krolle ma schon. Ja, die Kistn noch. Die Deepbrot. Ja, toll. Ein gekonntes Eigentor. Genau so muss es mache, gell? Die Feine bleibt mir do. Also, gelungen is er nix. Un des war der erste Streich. Des war der zwoate. Freunde, es laaft. So laaft's nix. Bei der Bunke, einfach nur Buch. Ein Mann brennt noch, gell? Für den Zeitbonus. So is er. Nummer 5. Jawohl. In den Gegenverkehr geschossen. Hinter Grund geflammt. Rampage. Ja, Tobi, achte. Ich glaub, Silber muss ich, oder? Aber mit ein bissel mehr. Jawohl. One brauch ich noch. So, weiter von mir. Scheiße, wo bin ich? Jenseits der Brücke. Des war er, oder? Wart mal, noch 15 Sekunden. Do geht noch was. Ah ja, genau, das ist. Ja gut, passt schon. 12 Stück. So, dann geht's weiter mit dem Spiritual Tower. Maniac. Oder möcht ich a Rennen mache? Bushido Valley, macht ich do. Beim Rennen geht's heißer her. Mit dem getunten Drifter. Hon ma andere Farb? Scheinbar nix. Selbst wenn ich 9000 Punkte drifte, dann krieg ich die Kisten. Was hammer? Drei Runden. Ja, toll. Gleich mal eingefetzt. Aber wir haben drei Runden Zeit, um den ersten Block zu erklimmen. Aber wenn ich so weiterfahre, wird das nix mit dem ersten Platz. Heiliger. Pass auf, Supercharger is ready. Und bin ich zurück. Mit aller Gewalt. Vorsicht! Der Driftprofi. Jetzt bin ich, wo bin ich denn? Dritter Platz. Bronze hätt ich schon mal. Grüne, die zünden den Turbo Boost. Ja, der Typ da, wirklich überlistig. Der klebt mir am Heck. Alter, zweite Runde. Ja. Der Rüffel. Wenn das wieder liegt, nicht ernst? Ja, die direkt den fünften Platz zurückholen. Aber er kommt wieder. Oh, Baby, du bist eng. Gscheit eng. Guck mal, das. Vierter Platz. Jawohl, Zweiter. Vorsicht. Ready. Ready for Rampage. Was hat er jetzt? Ja, der Platz, gell? Wo sind die werten Kollegen? Da sind sie. Ja, letzte Runde, wollen wir beherrschen. Es ist alles gut. Moment, am Rand bleiben. Besieger. Halt mit durch. Scheiße, war ein zweiter Platz. Ja gut. Mit Silber kann ich leben. Gratulation! Die geht um die Frechheit. 100 Takedowns, passt. Neues Event, später. Burning Lab. Burnout Challenge. Ja, do mach ich halt. Ocean Drive. Mit dem Super Guppy. Und da brauch ich 2 Minuten für die Goldmedaille. Aber pass auf, die Zeit brennt mir in den Asphalt. Gekonnt. Komm, Konzentration, gell? Sonst häng ich wieder irgendwo drin. Ja, wir driften. Heiliger. Ja, man, hol die zusammen. Pass auf. Eigentor. Gekonnt in die Leitplanke geknallt. Ja, wer ist ready? Bitte. So, bitte, bitte, bitte. Finish, wie schaut's aus? Sollte gleich kommen, oder? Hätt ich gesagt. Und? Knapper Sieg, oder? Hauchdünn, aber gelangt hat's. Die war die Goldmedaille. Burnout Challenge. Maniac. Drift Challenge. Ja, dann nehmen wir halt Maniac, nimm das. So, wir benötigen 50.000 Punkte. Das heißt, wir fahren wie ein Damischer. Und zwar so damisch, dass damischer gar nicht mehr geht. 8.000 wie Bronze. Ja, die Punkte driften wir schon zusammen. war de Abflug. Scheiße, die Stege. Jedes Mal. Aber 10.000 kriegen zusammen. Jawohl, mitten durch. Ja gut, bei den Geschwindigkeiten kannst schon mal schnell was übersehen. Booster ready. Scheiße, genau ins Eck gesprungen. Ja, Buam, gibt nicht mehr. Da is was gelungen. Ein gekonnter Rennfall. Wobei, ein bissel was verdient, gell, passt schon. Eine Trophäe. Hot Rod Series. Ja, wenn er meint. Du, warte mal. Da waren wir. Drift Challenge. Sag du dazu. Ocean Drive, geht schon mal. 10.000 Punkte. Kriegen wir die zusammen? Schon, oder? Wenn ein paar gute Kurven kommen, dann passt es. Wenn's kommen. Vorsicht, Kurve. Jawohl. Also, Bronze hab ich. Und das war's schon. War eine gute Nummer.